le centenaire de Lamartine. Des millions de fois les cieux sont centenaires. Nous sommes fils d'Adam, pareils aux éphémères, dont les chauds tourbillons vibrent l'été dans l'air. Et 100 ans pleins de faits dans l'histoire du monde ne durent devant Dieu qu'un souffle, une seconde, le rapide instant d'un éclair. Pourtant, l'être chétif qui naît s'agite et passe. Sur rien dans la durée, sur rien dans l'espace, jeté comme une plume à l'onde des torrents, peut resplendir s'il est marqué par le génie, dans l'avenir lointain d'une gloire infinie, et l'homme et le siècle sont grands. Au lever radieux de l'âge dont nous sommes, ce fut l'explosion des esprits et des hommes. Quelle aurore remplissant de clarté tout l'azur. Et dans le groupe élu qu'un signe prédestine, ton front sous le laurier se dresse, où Lamartine, l'un des plus hauts et le plus pur. Après tant d'échafauds, après tant de batailles, quand la France saignait encore par mille entailles, tout à coup une voix suave s'entendait. Sur l'allée oubliée, si longtemps muette, tu préludais, enfin. C'était un vrai poète, c'était une âme qui chantait. De l'art, non, plus et mieux. C'était le don suprême et l'inspiration prise à sa source même. Le vers pur, chaste, noble, harmonieux toujours, et toujours qu'il chanta l'élégie ou le psaume, sublime sans effort, comme la fleur en baume, comme le fleuve suit son cours. Tu disais ta prière, et toutes les pensées se croyaient par un chant du paradis bercé. L'infini, c'était Dieu, la nature, l'autel. Tu pleurais tes amours, et tous les cœurs de femmes palpitaient en suivant la cadence des rames qui frappent ton lac immortel. Toujours, toujours plus haut, comme un aigle s'élève, tu planais. L'homme est grand, as-tu dit, par le rêve. Peut-être Dieu tombé du ciel se souvient-il. Toi du moins, tu gardas ta céleste origine. Ô charmeur, et ta voix d'ange, ta voix divine, nous console dans notre exil. Jeune et prodigue alors, que ta vie est belle. Dans les pays dorés dont la clarté t'appelle, tes chefs-d'œuvre sont faits aussitôt que conçus. Puis par les mers d'azur, roi de la poésie, tu pars et vas baiser, sur la terre d'Asie, la trace des pas de Jésus. Ben, la France a besoin de toi pour son service, plein de l'amour du peuple et prêt au sacrifice. Te voici, grand tribun, sur les rostres montés. La houle des partis en bas s'agite et gronde. Le poète ne sert que deux causes au monde, la justice et la liberté. Un trône est renversé, nous courons l'abîme. Pauvre homme de génie, au cœur simple et sublime, ce songe tes vieux jours portant d'ombre envahis. Notre oubli coupable, à ta fin triste et noire, proclamons devant ton auguste mémoire qu'alors tu sauvas ton pays. Le lendemain, assez de rêveurs, trop de lyres, disait-on. Ils sont prêts sans doute à le redire, ceux dont la politique est la profession. Point de lire aujourd'hui, l'absence est trop certaine. Nul rêveur, mais où sont la voix de Démosthène et les vertus de Foncion? Tu les eus, Lamartine, en cette heure d'alarme, à l'heure périté, et la main sur ses armes, comme un gage de paix, tu montras l'idéal. La République probe, indulgente, sereine, la concorde entre tous, la fraternité reine, l'âge d'amour, la fin du mal. Oh, quel réveil affreux quand la guerre civile, sous l'étendard sanglant, vint à l'hôtel de ville, mais que tu fus alors noble, intrépide et beau. Par ton verbe de feu, l'émeute apostrophée recula. Que pouvaient les monstres quand Orphée avait la garde du drapeau? Hélas, autour du juste, on fait bientôt le vide. Les coquilles sont là, prêtes pour Aristide. C'est le mort d'abandon, c'est le funèbre soir. Salut, grand citoyen, calme sous les injures, qui t'en va dignement sans plainte, les mains pures, et qui sort pauvre du pouvoir. Dirais-je tes 20 ans de vieillesse attristée, tes chagrins, ta maison de famille quittée, pour un peu d'or, avec des larmes de douleur? Confus ingrat, mais non, point de parole amère, tu n'en as dit aucune, et tu savais qu'Homère serait moins grand sans le malheur. Ne songeons qu'au triomphe, enfin, justice est faite, le jour où tu naquis, mets ta patrie en fête. Elle honore ton nom, l'acclame et le bénit. Ton œuvre nous voit tous inclinés devant elle. Poète, et te voici dans la gloire immortelle que chaque siècle rajeunit.